JUMATATO enki ya tariki 15 cy'umutinyi 12 omwaka no iwe 2023 Sentundira nanto komera na asembe asekerenga gyo kweneke buna tonyara ko bato kumanyenganya ko baga gwateka kurwa keto ikirachinga kibunechi ensana ya mekero to kwariganie imeye mbanye JUMATATO iri to kumanyebuna na raya yakubwatira nabasaki baito twabere to gosangereria seri tkorigima nago kwariganiria asenchera ere yobwikiranu gatonyara ari to kwariganiria tyo mwancho murigiria asenchera yobwenge Omwamse we wodi ya Masimba bosi mayura kura abarai bande koina nendagera ili gochengera omuyega we Christmas me wodi yo. Wild evolution is a national value that must inspire all our actions. Serikali ya Kenya kwanza nerwete gusiro muroburi bo bokorera bwe serikali cye county omurai bwense Dr. William Ruto nereko bakwenekali ya Kenya. Today I wish to announce that all the eligible 2023 KCPE examination candidates have been placed in all our public secondary schools. Aboro kyo bakoleta matemwa manene ya KCP kwenyorera mabaga ase chiskuru cye secondary. Nomwako yomohelire kurwa chikura chaherete ne serikali ye county ya Kisii inse y'umugabana umuske Paul Simba Arati nigabe kiremero buriyo ao yamagenderero wacyasaba menyi be county ya Kisii bono ritukori ya Jumanne chitariki 19 gocha kirense yemo ya Marongoba igoika chinse isetonenu sucha butuko umugabana nigaraberi maseyemo asichinyumba cy'uburaria cyonse cyarogongorwa Gusii iliyo kwerera ayekiranirie ebitango biryanyorire naboigo ari yarengete gwekirania tware tariki yawo urigero Ndizi TV Otakere wo bazi Simba neta ogenda montari Simba neta umatoge bwabura bu Simba neta umatoge chaje Simba neta Mwancho murigeria yo munenda mange to kwariganira to kumanya senchera ere yowe kiranu ngendera gotonyora sense moya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nyora bwe wetera ase YouTube na bogo tobugate buna Ndizi TV News engaki wetera ase website yeto ranyara ko boko bwati ya manemero bilie menge wetera www.ndizitv.net Uri kwene ki achibi channel yo gicha wikera senchera ya bene nigakuro kwa Petra nira Mokeira ere teriane EVERLYNE OSERO tokobatana nere Joshua AUTA kwene ke unago chere wetera ase omonwa bwe manyererie litera ngoro kwa JOSEPHAT misto kwarigana tunyara ko bato gusangamo naye gucakira umucakano gwikira omwerio ama yo mwancho murigeria osemanye JUMATATO nigo to gucakura se county ya Nyamira ase ababwatani be sector yechae kurwa se factory ya sanganye banyara ko bagutwara egekaro kyabo kyomweri bo mwaka helio korotota amagendera nyari ko bakorekana ase sector y'uburemi bwekemeriye chae factory yo ya sanganye nige gutoka se wodi ya Kyabonyoru imeye bunge ya burabwe county ya Nyamira awase abarai gosabaterere factory yo baba gukwanira egatie bitambukiro byamagendero ibibabire ba waka omwako yega gati yabo ko gareiwa we factory yo egati ya yandamange chinga kecho nigo ate yabaga kubatokege kuro ochiasibali bakunereria abaremi umuriki wito kure county Nyamira job mangira nyara ko bawikira na somo yego ina gutwariganira harobotiro kubatia
Factory ya Sang'anyi eyegotoka ewodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu county Nyamira nigo batwara egeikaro ky'omweri bw'omwaka anene mono ase abalemi baba bakwereru na babiri bagokora ase omwaka oyo amakongo baeteire n'ebitambokero balige kikoira gokibosyo elinde kogendereria factory eyo. Thank you very much. This thing. Go back to page 50. Page 50, this thing. 3. A factory ya moroche yetu expand maiga ya 114 million ya elite. Nkobere commission today unatolega iga. Unatoka na commission na end February by latest by 20th of January. Ngocha katora nata factory ya Kenya Care. Omuyega oyunigora uno munyakero gwe factory Vincent Atei nabaraibe factory eyo anene mono aseba kwanera obochori obonene oburachi gokoreka omwaka ogo for the last 3 years iyo tamenyete kotini lakini bono rero abarimi bari solviga onya kwagambire etamwe yemo nonya kwagambire ganyore etamwe yemo plus another day 1 litukeri moiga you are not eligible to 5 for directorship. Asige karekyo nigoyo kabeire MC wodi ya bumwaga mo Charles Barongo asaba botenene libwe factory eyo kubairele egetambokeryo abayibe chikiro chechae korwase chitundu bari message yana yo kare ande twaga noko tebya bari minga bantu baitu bari bagotubira chika echae bakoibira sera tirigoro batari go chimogondo babuwata chikiro chinyinga nyabo basumure factory abantu abo babutwemere monya nabakarani babutwemere echae tebesa kotarwe tundubari ime echae kurumonta tore kurukwaye Omo director Vincent Atei niga kwanera emeryoberio nabo igo ibitambokero biri babekire elinde korwania obo ibigwe chae tutafuta tumalisi ile changamoto tuko nayo kama factory ni wizi wa majani chai. Wizi wa majani chai, mkiona mwaka huu tulijaribu kusimamisha some of the farmers wenye walikuwa wameiba chai. Tuko na usaidi, nilifamiwa hapa nikapiwa na hata some of wale walikuwa wameiba majani chai, lakini investigation inaendelea. Hatuachi mpaka mkulima apate haki yake. But what I can guarantee you ni kwamba ile wizi ilikuwa hapa tumereduce by. Nigo Richard Sagwenye uma oyo omo bwabalimi ase factory ya Sang'anyi atwara omogoko asengenchi oburayi bwa director abwabagia inse ya reform naende aba director ba reforms bakorire gasi engiya batorusiri siringi 7 paka siringi 30 ekinegende getangani kende gya kabera igese Sang'anyi factory mbamente te masini ende egocha kubutore chae bwango chae. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti ya Nyamira Job Maangi. Mbiamono muri keito Job Maangi ase oroboti ururikira nuko rwase kaunti ya Nyamira togotkana nayo ni gotogocha wikase kaunti ya Kisii awase abamenyi be wodi ya Masimba iyo gotoka se bunge ya Nyaribari Masaba imeye kaunti ya Kisii litkolia lero baba wesokia aso bunge asegeti skuru ya Masimba iriyo kwenyorera Christmas yekyabage kubwato kwano mu MCA be wodi yo Boss Mairura okwana munegata seni kya Ndizi TV ni omu MCA Boss Mairura sentunde ndagendera ko bako mumochia omugavana we kaunti ya Kisii ase obobagi obobe anene bwa enengo osechibe sago chiase obokoreri which ward aswe ganyale ko bako bori omugavana yo anyale ko bako bwato kachibe se chiase chinga kichwenete linde banyale ko bako ikirania chira cha magendro banyate ko bakolira abamenyi kurwase chi ward au ime kaunti ya Kisii chinga kechibo igo Mairura ni gabaga kurwo kubori ago chiase abaibori kweneke bunango babare maiso anene chinga kechiga chemeyega Yesu ko na tokumanyi wano muri keito Red Momanyi abamenyi be wodi ya Masimba nigo bali nekiba kwegokeria maiga yokonyora abageni batali babutambe bakoragwa no mo MCA bwenseme yo Boss Mairura ase banyorera endagera bunenchere ya moyo korokia obwanchani ase bali batabwati eliogo chengera Christmas
Siasa nigo yarorekana koira ribaga rinene ase bono bamukia serikali ya kaunti ya Kisii anene omugavana wa kaunti ya Kisii ase ogutabika amagendero korengana bune bwenerete Sibeza tuwalega 39 million akaruzi akaira 27 million kore ward amana gonda angerinzi gotambuka metembe bwenje na kanye buno mwana mwayibaga are ntamagendero baiga kibara cyose pina bega tachiye ward ye baiga are ntegaiga ere wona OSERO buya ene gitari itoya masimbala ere kwa maruo mariolo eme ntwa ya gitari ere kuchireza ere 8 million muri yawe mbaya begeretu ere wona OSERO buya Kusudi zote ile ya Kisii ekera kwa mwaka 2024 asikama mazima renjunto iboire gaigaga nigo boigo batugutera are engana yebirasi bya ECD kwa gachwa ase kaunti ya Kisii ase korengana barabu birasi mbiragachwa ase mwaka uyo iga ono murayo kwa kusima hapo kwa choro chikura ono imago kwa na gachwa birasi 128 ndio mtu kaida kuongea mazalio tu mazalio kerasi kile naona kama ya karibu budget ya mwaka uyo iga ama wana kangonya kuruhusu kwa mama siweza chama wanda watatia monto betakatia nina ile nitakazama ngene wanda na parama mraba inamanza manya kabineti basi na abayende wako na tipingi wako na wadana bosa seli bure wanda pale ari mumbare gaiga bodi jichikurunjira abayiburi mure gaiga ekerasi nke yamenje godi yane nkurume obugia kumunande ndoje toka ya ndono ngutumandikije mabino kerasi nke yokyagakire bugia kumusidi yagatange birasi 128 bali mura musomete mwaroje procurement advertisement yako korimo mwaburae omuri mubuoka Umubunge o South Mogrango Silvana Sosoro nigo airalibagerio na kugania abaiboli bonsi ko bagochengera litukeliga kunyora school fees abo January abana baito kogenda bali form 1 na ino abaiboli tiambatebe tumia besa chiozi asera nko basaba tafadhali liliokolie suku yago kwari bike kwa manenga no gwata bana bakanje university bakanje school kegera turukurugira kurugiranga maato mwana ndi bwezi onyoreta magis 350 tari wakana na resumuni akorete liete ya office tokoma zomia basa kwa university. Kwa hivyo tunaomba wazazi haswa, takwimu zetu zinatuonyesha ya kwamba wazazi waangalie watoto wao, especially watoto wa kike. Takwimu za area hii zimeonyesha ya kwamba watoto wetu wa kike wanapachikwa mimba mapema, kuna mambo ya tohara ya wasichana, na hivyo ni vitu vote ambavyo tunavikataa. Kwa hivyo tunasema katika likizo hii watu wachunge amani, amani iwe juu, na pia mnapokula hii Christmas msije mkatumia hela zote, kwa sababu Januari inafika, watoto wanafaa kurudi mashule. Tuzingatie ya kwamba tumeweka akiba ya kurudisha watoto wetu katika mashule. Golipotelia egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Mumanyi. Mbiamono omuliki wetumirire Mumanyi asorobotiyo rwasenchira yoboikira nubono nigo aborokiwa gwetania emilioni eyamo abanyatiko bakora amatemu amanene a KCP barachiko bakwenyorera amabaga yogosoa ase chiskuru cha secondary gukwana chinga kyabaga gusyoria omurobere bwo kwenyorera amabaga ase chiskuru cha secondary omwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu nigaruo kuboria gochiase abaibori kwene kyabuna kera omoroki obeirega goikirana eskuru chitariki 15 omutinyo mutangani omwaka ogocha chingakie chichiniga kwa bakorie irabuna serikali ne chikoba kweneke ngani bwato kechibesa hechira chikoba chigosira chisemi ase chiskuru choboroso nabigo secondary ase chingaki chigwenerete all the 1.4 million candidates. Today I wish to announce that all the eligible 2023 KCPE examination candidates have been placed in all our public secondary schools. However, all over 8 runners have been forwarded to the Directorate of Adult and Continuing Education for placement in adult and continuing education institutions. It is important to appreciate the fact that the selection and placement exercise was strictly guided by the principles of merit, choice, equity, affirmative action,
and availability of space. Kutigana na oroboti oruo umwancho murigeria kubatikana oroboti oruo nigo amachibu ayo yabana korangiriwe gucia sikuru aao chese kondaria gendete koba ga konyorua senchira yobo ikirano gucia se abana aao ase Michelle obonyo hoyo nero nyare koba kwenyora libagaria bene gosoa ase sikuru ye national hoyo nyate koba kora matemu ayekerasi kia gatano na gatatu kurwa se sikuru ya Kenya binge gukwana chinga kiecho nigo omorokyo munene bw'esukuru ya Kenya binge abaga kuboria ogosirwa kwa bana bo ba esukuru eyo abo atebira abange babo bakwimuke gatambukero gyo kwerusia omomoyo ekero batabwatirio koboko asogwikirania chindoto cyabo. Nderi Deputy Head Teacher Kenya binge Primary School ninda no mogo keseritukolia rero kiagera abana bane na abana ba standard 8 Kenya ngima banyora bako guchi skuru che secondary se baguchi gosoma na komenta masoma abo omogoko monene mbwate no lina abana bane na nyara ko bali korolo kubarolera inanga kibakolete bali abatangani kayane ntangani Michelle na ero rangaliwe skuru ya St Joseph's Chepterit ana abana abeire nkubasira na bali mubane abande bako bakanira lunch abande bako bagorere gitabu abande karamu kiagera abana abo bugima bamenyete ke maene boli bole up to standard ande mbaro ba etete buya pi mwana oya akagendere skuru agaika form 2 agachanka okonyoro mwana no ene town okonyoro mwana ochiro onyorre mimba ya mapema mwana mnenyaruka is very delicate mwana ongainiru okire form 2 efisi ya bolire mwana ochakire family life oiranirenka. Nilikuwa nimechagua Pangani and Ole Tipis Girls, lakini kwa bahati nzuri nimechaguliwa St Joseph Chepterit. Nitaenda hiyo shule nitie bidii nitimize ndoto yangu ya kuwa civil engineer. Okasoko umwana oyone weta na asaba akimonkonya nanu narange iwe national school ye akimonkonya se efiko kuru ande munande njebwe kaiga njina mukiniri koruo arengo moke koruo standard 1 baka 8 munaikire ndoche Evelyn na machibu na bwiganya reko bagasoka kweneke buna abana baito abanyara kwa bakora buyase chiskuru cyoboroso abanyara kwa bakonyera mabaga yo sasa chiskuru cya secondary na buna amateya yamayaberege gotana nabaroki woni babete bagokora buya kurende ni batabwati okubuga go gukikogendereria amasomo abo igonere buya nabarayi nabasamaria bayabwesokya ero gusira abana baiga bagendere n'amasomo abo ase chiskuru cya secondary aso kubakonya wikirania endoto yabo asamatukari busyo imonoke hima bange bagotenga gokora matemu goetane gento kireta bauti tabo kwenyorera libaga guchia ase skuru ya secondary negendo kireta bauti anene na boy goswa ase skuru eyo kwanyare ko ba ukorangiro ndo nagosemeria mwancho murigerenga abange manyara ko ba gwesokya gusira abana bunaba banyare ko ba ukora biyirinde banyare ko ba kogendera amono moroberio gwechisemia sobugima bwabo bwa keralituko tokusuka moto nigo omuraibu ense daktari William Ruto aserituko liarera se nyumba yobura ya state house nyara ko bakora abaraibande asokobeka ese yoko bwatana kwa kokolera gati ense ya Kenya abigo obomo wa European Union ya sekerenga yogosira na helio ko egenderia asensemo ya uchumi uko na chinga kiecho Ruto ningata na okubwatira no ko ni okora chikokonya asogosire mirobero au anene ase okokinya uchumi imeyense ya Kenya ase kubwatikana nokoro gose no kubwatuka amabaga yemeremo nabo igo echiro gose chiro go chiaseriga sa erio likorwa ase emegondo egatia ya namanke nigo boigo rutanya ne ko baga kogokera okubwatira na kwa bene gati ye chinse echo nabo igo agatia bali banyara ko bawikira na somega oyo no motenenri bwa obomo bwa European Union oyo korogonere Ursula von der Leyen relations have ensured that our ties have inevitably grown stronger and closer and flourished over time. Our presence here has been made possible by years of consistent work towards the establishment of a permanent mechanism to underpin trade and investment and transform our mutually beneficial relations, broaden two-way trade,
establish new investments, and add value to the items currently being traded between Kenya and the European Union. At the core of this arrangement is our aspiration to put real money into the pockets of ordinary people, farmers, craftsmen and women, fabricators, transporters, various other kinds of workers who contribute to the manufacturing, intercontinental transport, and last-mile delivery to consumers of various products that are a subject of the signing of this agreement today. Ngakiecho nigo usulabo iganare kobaga goteba ense ya Kenya nigera chikobaga kobe kiambokero ekiobonchoriria asoro ngoru Afrika kubatakana no kubata no kukwabene kwanyale kobago kobe kwagati ya Kenya hamone chinse a kurwa sensemo ya Michael nigatero nanigo chinse kurwa Europe chiraje kogendera kobe ko bwa mateboro byanense ya Kenya asoko ene kyabuna babere bawe Kenya asset sector new opportunities for Kenya's businesses, as I said, to scale up and to create good jobs. And for us, it is a precious contribution to our diversification strategy. For the European Union, it is very important to strengthen our supply chains and diversify them with trusted, like-minded partners. And Kenya is a trusted, like-minded partner. So we are deepening trade ties and we are building up our own economic resilience. So this economic partnership agreement is a win-win situation on both sides. Very important for us is also that whatever cooperation and trade we have together, that, as you've said, there's added value and creation of jobs locally. This is very important, that the raw product is not extracted and taken outside the country, but that the added value is created here, that the supply chain is built here to create good jobs locally. I think this is a new approach, but a very important one. Then, as you said, President Ruto, the agreement is open to the other states of the Eastern African community. And this makes Kenya a trendsetter, a pioneer. You're showing how to move forward. We encourage the other Eastern African countries to join this economic partnership agreement. They can only benefit from the regional integration. And of course, it is here in the region important also amongst yourselves to open the market. Kokona chinga chomoroberio yonigo mu Prime Cabinet Secretary iboigoro mu waziri wa mangana ye chinse chaisco Musalia Mudavadi abaga kogokera okubwatirano kwateba buna kwabere gokoene kiwase myaka ebere yaitire na oteba buna nigo kwabere gogwikania amangana manke iya magendero ngati ye chisekte chiboigo chenyara ko bachiko bekwa okubwatana nese ine sector eliyo bonjoreria yogotinia opolendi ase chinse echo chionsi naboigo koene kiabuna esegi yogonjoreria kwelire anyare ko bahewekaniwa asinchira eliyebwenerete. The European Union is Kenya's second largest export market. The signing of the European Union EPA opens up opportunities of increased market access and diversification of Kenya's exports to the European Union, particularly horticultural products. I also note that this trade deal includes substantial development and cooperation elements with a focus on sustainable provisions. These include climate action, environmental protection, and labor rights, amongst others. It will therefore be a catalyst for sustainable economic growth. Finally, allow me to appreciate the Kenya-European Union collaboration and look forward to the ratification of this promising agreement. I am confident that its implementation will contribute to the realization of our President's bottom-up economic transformation agenda.
Toguska mutwe omwaziri buburendi Aden Duale niganyare ko bagakorwa egekuro egetindi gochia ase abasari abagendrete amono bosagani imeyensemo iliya notrift gukwana imeye county ya Baringo nigo Duale abereka gotabuna eserekari nigegendrete numurubiri bogokora obunyabyo botindi iri kweneke abuna obotoerero naboigo omorembe obere gokweneke wa ase chinsemecho nigo boigo anyareko baga koria irabuna abo bisa ba KDF nigo baracha kebono kweneke emerubiri kwenekia buna banyareko ba kweneke omorembe ase ensemo iyo ya notrift ningana yaberege kwewa okoboko ase abananchi babere bakuborwa kubwatira n'ababusa burendi asoko enekia buna obusagani obubwabere bokoera naboigo korwali bagaria bene asa magendero gwikiraniwa ase ensemo ya notrift uko North Eastern na ndani ya Somalia ndio tutapigana na wahalifu wa North Rift. Na mwaka ujao inshallah tutazidisha vita dhidi ya banditry in North Rift. So amua kabla ya tarehe 1 Januari. Wewe either uhame Kenya vile rais amesema na kuna mahali utahama, Rais Museveni anakuongojea huko. Ukienda South Sudan, sasa ndio Rais Salva Kiir ndio chairman ya EAC anakuongojea. Sasa wewe either uhame Kenya ama usalimu amri ama tutapambana na wewe. Na wale watu wanapigana kila siku kwa mambo ya vitu kidogo kidogo ni sisi. Wale watu wanauana ni sisi. Mnataka development, tunataka development, lakini sisi ndo tunaharibu njia ya kupata development. So wakaaji wa Northern Kenya na pastoralist community in general lazima tuangalie hiyo mambo ya usalama wetu. Hakuna haja sisi kuuana alafu tunaenda kulilia kwa watu wengine ya kuwa hatuwapata hii development. Wale watu ya kupanga development wakiona ya kuwa mnapigana na mnauana hawatapata nafasi ya kuja kuwapatia. Eto tigarete asensemo erengete oburendi nigo muriki omonene bwe wizara y'oburendi bwa Imereni Mondamolo anyareko bakwenekeria abakenya oburendi oboikiranu ase chimbebe chionsi gukwana asensemo ya Kabete imeye county ya Kiambu omolo nigo gusitinga kichogo sioria obotu uchogo sioria chinchira au chogo tugeka chimbebe niga terumna chiabisi chitengenere tamangana y'oburendi nigo chirachikonyora ogosirwa korwa serikali asoko enekia buna oborendi obotingu bwabere bokweneki wa ase chinsemecho boigo niganyare ko bagakwenekia buna abo bisa abo borendi nigo bagendrete amuna maigerio igoro yechinjira ao chokuganyana na chinjira chokoreta omorembe anene ase chimbebe ao imese ya Kenya nigago cha magega ya serikali gotugutera are engana yechi visa asibali baganitie gotarira gosegocha imeyense ya Kenya. Curriculum is basically meant for our frontline officers who man our points of entry and exit across all the border points. And primarily this is to equip them with the necessary tools to deal with the challenges that come with the movement, not just of people but also of goods across the border points. It continues to be a challenge, but we have our security officers who are well trained to be able to deal with that. A few weeks ago, sometimes in November, we did launch a program at the border police unit in Kanyonyo, where our officers constantly undergo training to be able to deal with those threats. And the assurance we are giving the country is that even though those threats remain and they exist, we are up to the task of dealing with it. And most significantly, the President did declare that Kenya is a visa-free country. We expect that everyone or everybody who is coming into the country gets in visa-free. Of course, there will be issues around security to deal with that, and part of this curriculum is to better equip our officers, not just in terms of knowing how to deal with those threats, but also to be able to facilitate those movements so that it's much more efficient, and beyond facilitating movement of people, we are also able to facilitate. Evali no morobelio muyando che serikali begete kwenekia buna ya enekeirie aba Kenya obo gutingia aneno burendi chinga kibune chi
chia imejega hanene suku AMISI nyorabune serikali yabage gukana mangana yechi visa sebari bataite gucha asisi ya Kenya na uisi kurigirirya se chinsemo awa imense ya Kenya ubusagani ubugenderete kwenekiwa ari na se chinsemo chiga chia North Rift ose North Eastern ubusagani bugenderete kwenekiwa kiroke ntimete kerengerekia ongere kieke ekero serikali yakaniro na bantu mpaka netichi visa irogoswa imeyense ya Kenya orochibuna amangani ubusagani taho chikomenta sekerengo kigoreko gera bantu bari bagocha imense ya Kenya tokumanyambara bya banona bantu egekosi gekia Al-Shabaab kwa sisi ya Somalia. Yakora bono visa nchiyo na bagocha sisi ya Kenya subororo. Nengana kerokende EVERLYNE turagenda ko botoko iligiria senchira yo boikirano kiagera go borengana na inche ndo chenga no mugo moneno nyare ko bugo kuigurwa anene nense ya Kenya uyura chikoba go kwenekinga abantu banyare ko bagocha Kenya ya batali mbaroro kulenda asa batali abu EVERLYNE oranyorenga mbaroro barabasaga ni boigo obwate birengere libibe gocha imense ya Kenya. Akore no kwenekia buna emerobiri yo spia serikali yabere kubeka witrasi wizara yo burendi wa imense wizara yo burendi ni chigokonya aso kwenekia buna abasali abaiga tibari konyora libagari yogoswa na gokorobo sare babo imense ya Kenya buna obusagani aneno maite omuchando guchio otokagaria sebitibie chindege no konyora muchando maneno guchia otokorrekera bagoswa imense ya Kenya kore no mancho murigereri no gosemerewe itobune serikali nekore aliaganeri yokonekia oburendi ase abanaichi bosi togotkana nayo nigo omorai bwekyama kya DAPK yojini wa malwa agendrete kugikeria omurobero bwe serikali ya Kenya kwanza o bottom up economic model uyagotabuna nigo otabwati obuyabonde bwensi asomo Kenya okwana ime county ya Bungoma nigo yojini wa malwa bwigo anyaleko bagotebe serikali ya Kenya kwanza anyaleko bagego sinywa no oborai gati yabo kwenekia buna anyaleko bagekomenta ekerengo kibango guchia saba Kenya iya anyaleko bagekoba egurube enene guikirania amagani abo hakera lituko nigatere buna ba Kenya nigo bagendrete go chandeka kigimanene no komenta kwa maguri ebintu igatimi cyane neminge egentabo berega kumuchia serikali nseburai wa Dr. William Samoei Ruto na otebabuna aba Kenya mbabwente kurigereriwa namagani abo guikiraniwa zetu wa Kenya kwanza walikuja na hii mtindo ati bottom up. Ati bottom up ilikuwa wakutoe wewe uliofinyika chini wakuinue kwa maisha yako ikuje juu. Leo nikiwa hapa Kimilili Bungoma nataka niwaulize tu. Mwaka jana na mwaka huu unaweza sema maisha yako yamekuwa bora zaidi kuliko mwaka jana? Maisha yamekuwa bora ama yamekuwa ngumu zaidi? Ni ngumu zaidi, si ndio? Sababu mafuta bei imetoka bottom imeenda wapi? Up. Sukari bei imetoka bottom imeenda wapi? Up. Sitima imetoka bottom imeenda wapi? Up. Hata school fees imetoka bottom imeenda wapi? Up. 84% of Kenyans are saying ya kwamba ile bottom up plan ya Kenya kwanza has failed. Ile bottom up ambayo inaitwa better plan ya Bwana William Ruto has failed to make lives better for Kenyans. Ni kweli si kweli? 84% of Kenyans are saying their lives are worse off now than they were last year. Na huo ndio ukweli wa mambo. Haya nasema sababu nimemsikia Mheshimiwa Ruto akiongea Kisii jana akisema plani yake iko inafanya kazi vizuri. Ati hata unga imeanza kushuka bei, ati mafuta imeanza kushuka bei. Sijui huyu Ruto anakaa dunia gani? Sababu bei ya mafuta duniani, bei ya mafuta imeshuka duniani kote. Hata hapa Tanzania, ndugu zetu wa Tanzania, bei imefanya nini? Imeshuka. Lakini Kenya bei ilipanda zaidi sababu ya ushuru wa Kento kiango kiri EVERLYNE OSERO no muroberia barai tali orogongorwa gusiruka batense yose ya Kenya bagwesokia na gusira abantu bali bwate okugania ntwara kurwa se chinsemo me county ya Kisii banyara kwa bagochengera esuku mapema ini gokarakara tulera se wodi ya Masimba kuri ninyira no mugavana be county ya Kisii Simbarati ni ngagenderete kwena no bokonya chinsemo kwenekia buna abamenyi be county ya Kisii babere bakwenyorera gento geke mapema hana mapema ndio best omaye to murubio gavana naranga ni surprise ya gweta tu asegete iga na asbatene ne iga kwanyoranga wairu nonyo gusiwa mandasiga ona bange na ora bagotanga twanyore ubusi na kitoko nyora mabuta utakora isaneka na aino ubusi ubu rindore usinolike barua usemujengo na urigia mabuta about the better follow
than nothing. Yes. Than no bread. Kore ndo mwanjo murigereri goikiraga igano tugukorera EMANYIE JUMATATO ensema senchira yobwikiranu ritkoria rero na ntobwati Victor Sultan ase EMANYIE chigosori ase chinga kiechiga korende tukumira nere chikoraga chinsa isato eria tumenye munanara ya twarigarete EMANYIE chigosori asenchira ere yobwikiranu okoranga mawakare bada ase bitibye chigosori wenda kwabago tugwatera robot urwa arusangireria tunyara kubato gusanga manere chinsa isato shia rero botuko mbe manase bari mugendera tugotubwati ase chinsemo chimitanda sensemo ya Facebook nindoche Omaturi Vincent korase chinsemo chia doa Katara bo machoge burabu agoteba noare me ayomroberio ritunda green korwa Karen Nairobi anware me yomroberio Dolphin Mora na agendera tugotorigereria habna nyanumba korwa Kebirigo nyawata naga Kebirigo oboke bago na inde bwachakire County Commissioner Nyamira koromoroberio Peter Momanyi korwa Keroka Mwareime na Josh Ondimu Korugetare Girls Vincent Kenyoru agotanoare meyomrobero Eddie Ronald mwancho murigere nabali monse bagendera tugotubwati ya sechi TV chita sensemo ya YouTube tokobakira ngambia mono bimono boigo abaliki baito bamangana mayako eneke ngomanyare kuba mukwebusura orogongo ao imena isko ya Gusii hasingincho yekerenga giko yasangiria twanyara ko tugosanga munayo mwancho murigereria aserigo elimo amange tumerane chikoraga chinsa isato sensemo ya Facebook endera gotanyara witara Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na boigotera se website yetu ya www.ndizitv.net Erietariane EVERLYNE OSERO Petra Mokeira nero ene kiachibicha neriogi cha wikira sentre ya bene etwabotera na Joshua AUTA kwaneke ngago cherwetera somo no bimanyere erietariane ngoro kwa JOSEPHAT AMISI twarubolgereri borobia asemero birionsi ya Ndizi TV